Manera ta konosí kaba, MCB i Ronald McDonald House ta duna semper un sosten grandi na nos komunidat i durante un rueda di prensa señor Michael de Sola, Managing Director di MCB, a amplia riba e proyekto nobo ku nan lo bai tin huntu. Manera Claudia kabi bisa ta un pa nos ta un momento hopi honrá esaki ta. Mi ta konta un tiki historia, un par di luna pasá tres dama bin bishitá nos ku ta Claudia, Lori i Larissa ku mi ta kere ta forma parti di e direktiva di Ronald McDonald's House Charity Foundation. Anto nan a splika nos te den detaye kiko e organisashon ta hasi i kiko el a hasi den pasado. I manera boso a tende kaba, 5000 famia wòrdu afektá positivamente ku si no lo ta tin un yu den hospital i i sin sin opvang, otro palabra bon papiamentu. Ora nos a tende tur e kuentanan nos di esaki. sin niun subsidio di di gobierno of niun otro instancia mester mester sigui pasobra bo por keda haci fundraising y recobra placa pa por haci cos pero nan a bin eigenlijk pa pidi nos un cos structura si nos por ofrece structura pa nan tin un base minimo cu nan por traha cune pesey awe mi ta orguyoso di por bisa cu nos a nos ta bay firma cu nan algo oficial pa hacié structura na un montante total di 150 mil florin cu ta bin riba den e tres añanan pa nan por sigui haci nan hopi hopi bon trabou y sigui haci hopi bon trabou no djis den CEOS pero manera Claudia caba bisa tambe den hospital nobo caminda e trabou mester sigui pasobra Muchanan lo sigui bira malu, esei no ta bai stòp i i i nos komo hende i un pais sivilisá ta nos deber di kuida e muchanan ei mas mihó posibel i den e parti di e e e kuido ei tin tambe ku e famia mester tin un trankilidat i un pas mental ku e muchanan i e mama ku e tata òf rumannan si mester. Nos ta. Mi ta bisa nada di Ronald McDonald mas, pasobra nan, boso mes a tende caba kico tur nan ta haci, pero e ta, e ta haci cu, cu nos ta, no honra so, pero tambe nos ke gradici nan cu nos por join forces cu nan y pa nan por sigui por haci e trabou y nos spera cu otro companianan tambe lo join forsa Ku Ronald McDonald Charity Foundation òf kualke otro ku ta hasi e tipo di trabounan ki aki na Kòrsou. Mi ke bisa bosonan pabien ku bosonan trabou. Ronald danki tambe pa bo ta aki presente i si tin kualke pregunta òf komentario graag nos lo ke tende.